Jingkah pha imusah pau Pathen thangvah uvin ahi. Muntina gal thu, kitha thu, galpi ding thu kisei in. Haosa hon nanu sunet a vana khun a veng u kinga lou be va. Lamka langa um cha khe neu ham. Koi pasal in nunga kam langa reu ham. Ipi ham nasei u khat chalpang che cha ka den pi ni ho me. Thu ibang boi ta na gam na gam ba um ta uva, ni ni ma um ta uva. Na khu ti kha ta uva. Ipi ham ha. Kho sam be bu ta khu cha ga hon na ho gam ka nga pi kum ni diu ham. Hibang gal thu kisei tan, huna beng umpi uvin, lungmon sah uvin hita ngau. Hoilai a mi lom anga ba le neu ham. Anu ha ma le sia vang ta i tham diu chu. Adih kisei chu ong. Na kho chaga ho lungmon sah uvin nang. Khua um uvin nang. Kihoulimpi uvin nang, alungmong lou ho lungmon sah uvin hita ngau. Ipi bola Lamka lang la, gampam a um nam ba, gal la na po ham thu nu ba le. NRGS la la ya pi ham, gamtin gamtan na bol lou ta, thu bui phat a khu chaga, gam chaga duty purin tiu. Na chate duty purin sol ta vo. Ipi bola, na khu chaga ho duty purin nga na kisel le ba ni khat le ham. Thi masat ding la, nangho na thi masat ding, na chate thi masat ding, abana khu mi thi masat thi dei chu me. Iba tu na nangho kisel ba khu chaga ho. Ka lung hang che che. Na gam na gam ba um mina na khu na khu ba um ta bo.